Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 86 dap ba, 89 dap dung ginra, Kutkai ginwang, Bumpri Bum ginwang daw, Dalung hka makau, Mungbaw hka mahkrai hte Namhkai hka makau na, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a pawm hpawm gyik shara lahkawng kaw July shata 29 ya shani, hkying 12 aten daram hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasap poi byin ai lam na chye lu ai. Gasap poi byin ai ten Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, laknak kaba gap karum ai lam nga ai rai nna, shana de hkying 2 manit 26 aten daram hta, gasap poi tsim mat ai lam, shawng lam lit nga ai salang langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 86 dap ba, 86 dap dung ginra, Munggu ginwang, Hpawng Seng ginra mayan hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte MNDAA ni gasap poi byin nga ai rai nna, July shata 29 ya shana de, hkying 1 manit 40 aten daram hta mung, Maiyang mare makau kaw, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte MNDAA ni gasap poi byin ai lam na chye lu ai. Gasap poi byin ai hpang shana de, hkying 3 aten daram du hkra, dai ginra makau gup yin hkan, laknak kaba nsen ni matut manoi naw na nga ai nga nna mung, ginra masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai.